Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhle Dolwana. Guys, namhlanje I want us to talk about this. It is not easy, but I think we need to talk about these things. Uyabona xa usentlungwini, omnye umuntu enga-understand what you are going through at that moment. Kulaa mntu ubonakala ngathi usisitenge, okanye ubonakale ngathi mhlambe uweak, okanye ubonakale ngathi mhlambe wena ufuna ukutotoswa, okanye wena ubona ngathi inhlungu yakho yiyo kufanele ijongwe, because that person aka-understand what you are going through at that moment. Right? So before ndinomeleza kahle, I want us to read this scripture from the Bible, from the book of 1 Samuel 1, from verse 9. It reads as follows. One day after they had finished their meal in the houses of the Lord at Shiloh, Anna got up. She was deeply distressed, and she cried bitterly as she prayed to the Lord. Meanwhile, Eli the priest was sitting in his place by the door. Anna made a solemn promise. Almighty Lord, look at me, your servant. See my trouble and remember me. Don't forget me. If you give me a son, I promise that I will dedicate him to you for his whole life, and that he will never have his hair cut. Anna continued to pray to the Lord for a long time, and Eli washed her lips. She was praying silently. Her lips were moving, but she made no sound. So Eli thought that she was drunk, and said to him, "Stop making a drunken show of yourself. Stop your drinking and sober up." "No, I'm not drunk, sir," she answered. "I haven't been drinking. I am desperate." Ibambe kulandawo. Uthi, "I am desperate, and I have been praying, pouring out my troubles to the Lord. Don't think I am a worthless woman. I have been praying like this because I am so miserable." Mamela mtasekhaya, ndifuna uba masithethe ngalento. Umama uHana bathe xa belantukana phana, xa begqiba ukudla, the only thing ayicinga kokuba makaye etempileni, not because kungathi yena umkhonza kakhulu uThixo, kungoba uyazi ukuthi le nhlungu endinayo, the pain that I'm feeling at the moment, nguThixo yedwa ozayi-understanda. Uyasuka uye etempileni uyothandaza, uthandaza usezinhlungwini. Guys, have you ever prayed ukusezinhlungwini, uthandaza uvuka ukuthi ndisezinhlungwini but ndiyathandaza? Uyabona, when you are in pain and you are praying at the same time, amazwi awaphumi, kushukuma umlomo wodwa. Sometimes nomlomo ungafuni kushukuma, kuphuma inyembezi zodwa. Umama uHana wayikweso simo. Uthe xa imbheka umpriest uEli, wathi angeke, wathi kungani okokubana uzonxilela apha, ngoba kayi-understand. Umama uHana ngela xesha wayingathethi nge-language that will be understood by human beings, but she was speaking in a language that will be understood by God himself, only him. Uyazi, you will think that maybe you are foolish, or maybe you are useless. Xa usuka ufike uthandaze kuThixo, ushiye abantu ubashiye kwi-living room, uthi I'm going to pray ngoba usezinhlungwini. Uthi xa ufika pha esithubeni soba uthandaze ukhala, ucimba no, you are weak. You are not weak. The Lord understands the language of your tears. He understands the broken part on you that have been healed. I don't know what you're going through right now, but don't stop praying. Even if you kneel down, read that scripture and cry. Ayikho into ebhetele njengokukhala phambi kwamehlo kaThixo, uthi xa uphume ebantwini usula inyembezi kube ngathi awuzange wakhala. Because xa ukhalela ebantwini, xa bekusula inyembezi, wathi waflathela wabheka le, bahlekisa ngenhlungu yakho. uThixo angeke uthi uguqe pha ukhala ahlekise ngenhlungu yakho. Mamela ke kunale ndawo endiyithandayo. Uthi she was praying silently. Her lips were moving, but she made no sound. It is so Eli thought that she was drunk.
and said to her, "Stop making a drunken show of yourself. Stop your drinking and sober out." Uthini umama uHana xa iphendula? Ndithanda laa ndawo uthi, "I haven't been drinking, I am desperate." Uyazi apha ndithetha ngabantu aba-desperate, athi umntu yeyi nkosi yam kudala ndatshata umntwana ndimfumane, ndi-desperate. Wena noba abantu bajabule kangakanani, the only thing oyicingayo ukhuleka ukuthi nkosi mhlambe xa ndingakhuleka ngale ungawuphendula umthandazo wam, mhlambe xa ndingakhuleka ngolu hlobo ungawuphendula umthandazo wam. People are celebrating, but wena you are miserable. Loo nto ayitsho ukuthi uThixo libele ngawe. The Lord will never forget you. The Lord will always come and answer your prayers. You are miserable, but you are not worthless. Maybe you've been married maybe for 5 years. Emzini wakho bakubiza ngamagama. Banye bayakurejecta. Usosele nje nalo myeni wakho. Mhlambe kwayena sekenza izinto ezingekho right, sekeyachitha uthini ngoba uthi wena uzala. Mamela, there's a Bible scripture that says, "A living stone which the builders rejected as worthless but chosen by God as valuable." Maybe you might not be valuable to them for now, but you are more valuable to the Lord God Almighty. I don't know what you are facing. I don't know the situation you are facing right now. But I want to tell you that the Lord is in control. There are many things ezenzekayo phezu kwempilo yomntu. But I will tell you one thing. The Lord is in control. Kunendawo uyabona laa ndawo ethi, "I am desperate. And I have been praying, pouring out my troubles to the Lord." You are desperate. Kudala uthandaza. Uthandaza ucela uThixo ukuthi makade ayisuse le nhlungu. Mntasekhaya ndize apha as a woman to woman. Yomelele emkhulekweni. Uzogqibela ephendulile. Xa akwazi ukuphendula umama uHana uzokuphendula nawe. Xa akwazi ukuphendula uElizabeth uzokuphendula nawe. Uyazi ndithetha nawe kunabantu abasezibhedlela benze kanje. Bagone abantwana bangasaphefumuli. Umbhekile umntwana unethemba lokuba inoba ngaphefumula, akazi noba angasamphefumulele yena ke ngoku, akazi noba makathini. Uma nethi Dr. Khawumcheck man, is my child really gone? The pain we are going through as women, the pain we are facing as women. Kube khona abantu abakubhekile bathi hayi uyaphambana ngoku, you are in pain, you are willing ukuthi nomntwana wakho aphefumule afane nabanye. Abanye bakubhekile bathi lo mfazi uyaphambana. They don't understand the pain that you are facing. Uthi umgodla umsondeze esifubeni, unethemba loba umntana uzawuvuka, akasekho. Pour your hearts to the Lord. Pour your troubles to the Lord. One day He will answer. One day you will go to the labor ward. You will give birth to a healthy child. Do not give up. Do not give up because of this situation. This is temporal. It is painful, but it is temporal. Ndithetha nawe kunabantwana mna akazi noba makabize umndeni orabize umakhelwane orabize bani, ugodle umama wakho umbeke esifubeni. Kodwa uyambona basethulile uthi mama vuka. Why uzonishapha emhlabeni ndindodwa? Ubani ozoninceda ngoba ifamily andisenayo. Uyazi ukuthi ifamily ayisasifuni. Why? Uhambelane unethemba loba mhlambe xa ithuki ukumdlikiza umama uzophefumula mhlambe. Hayi, she's gone. The pain is abantu abadlula kuso, they are too much.
Namhlanje ndizokuxelela ukuthi do not give up. Akukho lula. Yabona ukuthandaza usezinhlungwini, usungazi noba usathandaza zona, usungazi noba kona lo mthandazo wakho ithini into yawo, uyavakala okanye awuvakala, awu-understand noba usathandaza zona na. Awu-understand noba usathandaza zona. Inhlungu, kunenhlungu amabhinqa adlula kuzo. Bakubona ekuseni uyavuka uyahlamba ubamhluba phaya, abazi ba ibusuku bonke uqamele ngenyembezi. Do not give up. Just because bathi xa bekubheka bahlekise ngesimo sakho, xa bekubheka bathi hayi wena kudala uthandaza uthi uyawuda kuphendula uThixo wakho. Utyhafe wena, ungatyhafi, thandaza. Uthi Indumiso 42 neNdumiso 43 uthi kungani na ukuba usibekeke emphefumulo wami? Uthi kungani na ukuba ugule ngaphakathi kwami? Uthi hey ebethunana, kungani ukuba usibekeke emphefumulo wami? Kungani uba ugule ngaphakathi kwami? Uthi lindela kuYehova ngokuba ndisaya kubuya ndibulele kuye. Ungayitshintshi i-altar. I know you are facing a lot. I know you are going through. I know ukuthi no one understands you. Ndiyazi ukuthi akukho lula. Ayitshintshi i-altar. Iya kula altar othi xa ufika kuyo ufike ungazi noba mawuqale ngaphi. Ufike uguqe, ufike kahle futhi utsho ihimi yakho. Uthi xa ugqiba ukutsho ihimi yakho ube sowufunda iBhayibhile. Uthi xa ugqiba ukufunda iBhayibhile aphela amazwi omkhuleko. Ukhale. The Lord understands the language of your tears. Uyazi kunomhlabelelo othi nikwe niwandihlutha into ndiyithandayo ndoba ndibuyise yakho mayenze intando yakho. Uyabona ungazi bona ngathi uThixo uquthe yonke into, urejectwe ngabantu. Ufumana izinto zakho zonke zihamba kahle, utshate kodwa umntwana ungamfumani. Uyazi ba ezinye izinto uThixo zenzelana, akakwenzela ubuve kabuhlungu kube ngathi uyakupanisha ukuthi wena ngoba ufumene yonke into andizukunika umntwana. No, ufuna okokubana athi seke kunika lo mntwana ube sowubazi abantu abakufutshane nawe ukuthi ngabantu abanjani, because xa unako konke mhlawumbe ufumane lo mntwana abantu basemzini wakho baza kuthanda, uyabona nje benze ngathi bayakuthanda bapretend, kanti ngokunjengoba uThixo esasivalile isibeletho bayaziveza ama-true colors ukuthi bangabantu abanjani. Uzawuthi mhla uThixo esivula isibeletho ufumana umntwana wakho so uyazi ukuthi ubani uyingozi kangakanani. Ezinye izinto zibuhlungu guys, but ziyiplan kaThixo. Ezinye izinto azikho lula kodwa ziyiplan kaThixo. Uthi umama wami, I am desperate. I have been pouring my troubles to the Lord. Uthi I am not drunk. Uthi why do you think I'm a wordless woman? What are you going through, mama? What are you going through, mtasekhaya? What are you facing right now? You are not alone. You are not alone. You are not alone. Yabona njemba ugohlelo mntana unethemba lobuza phefumula. Ukhona omnye wenza the same thing efana neyakho. But don't give up. Ungayitshintshi i-altar. Yabona njengoba bowufihla umntwana wakho kule veki edlulile,
ungacimba wedwa, ungadoqalekise. Ungadoqalekise, you are not alone. The Lord is with you. Bakhona nabanye abadlula kule nhlungu kuyo. Not because uThixo ufuna ukunipanisha, no. Ezinye izinto ziyiplan yakhe. Noba ibhlungu nje, kodwa hlala kuye. Ubhekene nani? Mhlawumbe ubhekene ne-unemployment. Uyazama izinto aziphumeleli. Hlala ungayichinji i-altar. Okay. So please do not forget to like, comment and subscribe. Khona nje into encinci eniphazamisayo. We will continue. We will heal each other kulo August. We need to heal because we are going through a lot.